Le aufaigaluega, e lelei le tatala muamua o le avanoa, ia aumai ni tatou faafesili, a maua ni faafesili se lima, ia, ou te iloa ua malamalama le aotelega o le tatou folasaga e tusa ma tatou taiala, ia o le a taumafai e talitali atu. Faaaloalo. Ia, saunoa. Ia, saunoa lau Afioga. E tulai aeae tele ma le faaaloalo lau taavale i le mamalu ua i ai aofia ua potopoto vaeane le Taitai o le Malo. E i ai nai fesili ia ou te fia malamalama ai. Ou te fia Faamolemole, faamolemole pe mafai ona faailoa mai lou suafa ma le itumalo. Sa ua e le manino ai tatou faamaumauga. Ma le faaaloalo. Lou igoa o Toni Ia Samuele Fakaogo, ou te alaala i le Vaimauga 4. Faafetai. Ae e i ai nai vaega ia lea na ou fia faamauina i ai, ou te fia malamalama i ai faamolemole lava. O le 1.8 miliona lea lea sa saunoa o atinae fuafuaina, lea e matau nei. O le isi vaega lea, e le aumai atoa vaega e aumai faaafaafa, 70% ma le 30%. O le isi vaega e tuuina atu pea, ona o lea e i ai le mea e tau o le back to school. O lea sa faafofoga sa faasalalauina lea e 32 miliona le tupe lea e faaagaaga mo le vaega lea, back to school. A o lea foi ua e saunoa mai, o le 1.8 miliona, o lea na faaaoga mo le vaega lea. Faamolemole ou te fia malamalama i so'u lava vaivai e tulai atu ai ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Faafetai mo le faafesili, lea ua manino lelei le tulaga o le faafesili. O le 32 miliona lea sa faailoa atu i le amataga, o le 32 miliona lena sa fua agai le population lea e i ai i le taimi lea mo faamaumauga a le SPS, a le Ofisa o Fuainumera Faamaumauina, e 215,000 ia le aofaiga o tagata Samoa uma lava, i le 2021 lena. O i ina la lea sa faatele i ai le 150, lea e maua mai le ata faataitai na o le 32 miliona tala i le vaega faaagaaga. Ia, ae mea mautinoa lava, ia ua i ai le suiga, ua i ai le suiga i vaega ia, ona o lea lava e tele pepe e fananau mai, tele foi latou ua maliliu, ia e mautinoa la ua i ai le suiga. Ae pei o le vaega lena mo le silafia, o i ina lea sa i ai le ata faataitai lena i le 32 miliona. Peitai, o le faatinoga, e ui atu i lalo i tatou fono faavae i itumalo, ona o tagatanuu uma lava o le atunuu e i lalo i itumalo. Lea foi la ua i ai le tatou 1.8 miliona, o lea e fuafua mo le tatou poloketi nei. O Vaimauga 1 e tau ia Faleata 4, e fai ai si toatele, ona o le fua lea e lagatasia uma ai lava ia tagata uma lava o Samoa. So pe toatele pe toaitiiti le tou itumalo, e 150 lava la e alu ai. A faataitaiga la o Faleata 1, Faleata 2, ia pe 11 agai i le 13,000 ia le aofaiga o le population lea sa i ai. Ia atonu ua sii laitiiti pe pau mai laitiiti i lalo, ia i pepe fou ma tagata ua maliliu. Ia o le fuainumera lena lea e i ai le ata faataitai. Ia ona faatele lea i le 150,000, ia masalo pe $150 pe pau ane i lalo o le miliona tesi ma le ono. Miliona tesi ma le ono. O la la e totoe ai nei vaegatupe na i ai, faagaoioi le ofisa. Ia ma vaegatupe e mafai ona toe fai ai nisi o poloketi. Ae a faapea e uma ane lava le tatou faamoemoe lea ua uma i le vaegatupe, ia o lona uiga pau lava lena o le poloketi a le tatou itumalo. Mo itumalo ia e laitiiti le fuainumera. Ia, e itumalo e pe 1000 pe 2000 le aofaiga o le faitau aofai, ia, o se mea mautinoa lava ia pe na o le 200,000 vaega e tupe, vaega tupe e alu ai. A o le 1.6 la, lea la e faamoemoe e aumai ai nisi poloketi, ia e faaaoga ai vaega tupe lena. Ae o le fua, o lea ua tagatasi uma le fua mo tagata uma. So e le faapea a laitiiti le itumalo, ia ona sii lea i luga o le tou tupe. Leai, o lena e manino atu Tusi Taiala, e le i luga atu, e le i lalo ifo o le 150, o lona uiga e 150 i tagata uma. Ia, po ua tali le faafesili? O le faamoemoe o le tatou Malo ia vave ona faaaoga le tupe. Lea sa ou tautala atu, toe 4 masina lea e tuu mai tatou te faaaogaina ai le 1.8. O le vaai la a le tatou Malo, a le uma le tupe lea e 1.8, e toe fiki le isi $2 miliona ia Iuni. Lea na ala ai ona fetuunai, fai le poloketi mo le amataga o aoga. A faapea outou, o lea e i ai faamaumauga o le tou itumalo e 6,206 le tou itumalo. A faatele la i le 150, e alu ai le tou 930,000. Toese mai le 1.8 miliona, e totoe le tou 869,000. E fai ai isi a outou poloketi. A o le faamoemoe lava ia, ia vave ona faaaoga le tupe, ia oo atu ia Iuni ua toe fiki mai se tou tupe i totonu, a o la ua vave ona alu ese, ina ia maua le avanoa mo tagata uma lava ma le fesoasoani. E pei o le agaga faamalamalama lena. Sa i ai le fuafuaga faapea o le a fai se paketi, tulou lava, e 400,000, o le faataitaiga lena. A tatou o i le 400,000, o lona uiga a vaevae le 400,000 i le 6,206, na o le $64 le tupe a le tagata e toatasi o lou itumalo. O lona uiga, e le paleni la ia matou ia maua le matou tai 150,000. A o lea na fua e le tatou Malo, tatou o tutusa uma ina ia vave ona faaaoga. O itumalo, tulou lava le upu tuusao, o itumalo laiti, o lea e i ai le faamanuiaga e alu le tupe, a o la e totoe le tupe. E la na mafua ai loa ona fai le laugatasia lea, leaga o le mea lea na tatou vaai ai, o le Nofoaiga muamua, o lea lava e fai ma totoe tupe. A o le tatou Nofoaiga lenei, o le vave ona faatavili, e vave lena ona faatino a outou poloketi. O le faamalamalamaga faaopoopo lena mo le silafia e le tatou Komiti. Faasolo mai tatou fesili. Faafetai mo le avanoa. Faafetai atu Nasa ua maioio lelei le folasaga. Ou te manatu o le usugafono a Sagaga 2 ua matua malamalama lava. Ua tanoa le Afioga i le Taitai o le Malo aua lenei faamoemoe ma lenei atinae vaeane le afifio o le Kapeneta ma susu foi le tama faifeau i lenei taeao. Lau faafesili ma le agaga e tumu i le faaaloalo, o lea e vaai atu i le faasologa o le atinae mataupu mai le 1 e oo i le 9, lea ou te tau vaai pe i ai se vaega o aafia mai ai tupulaga talavou. Ia, ma le agaga faaaloalo, a faapea o lea e i totonu o se vaega o vaega nei, pei o le aoaoga ma tulaga faapena, ia ona toe foi mai lea o lou vaivai. Ae a faapea e ala ona ae se manatu i le tulaga, le taua o tupulaga talavou, e iloa pe na o le laki pe a oo i se 20% alo ma fanau o Samoa la e o i le NUS ma le UPY. A o le isi 70%, ia, e le tau faaali atu. Ae oo foi i lea tulaga, totonu o nuu ma alaalafaga ae tainane foi totonu o Ekalesia e tautala ma le agaga faaaloalo, lea e alaala mai le aufaigaluega a le Atua. E le o faigofie le tau faatonutonu folau o alo ma fanau talavou, mai le 16 e tau i le 32 po o le 33. Lea la e vaavaai atu, pe i ai se vaega o vaega nei e sau ai i totonu tupulaga talavou, taumafai e mentor ai latou ma fesoasoani atu i o latou uiga alualua vaeane lenei, ia ma uiga saoasaoa. Ia o le faatalaula atu lea, fai ma sui o Sagaga le 2. Faafetai mo le avanoa. Faafetai lea ua maua lou finagalo ma le faafesili. O le vaega lona 7, Pulega a Alii ma Faipule, o i ina o lo o i ai tonu ia vaega ia tupulaga talavou. Silafia foi e tolu lava ia pillars po o vaega laulautele i totonu o faiganuu. O le faiganuu o matai, o le faiganuu o tina, aualuma ma tulaga o komiti tina, ia aemaise foi le aumaga po o le tupulaga talavou. O vaega la na aua o isi luitau sa aliae mai, o le tulaga foi lele o le lagona o le leo o tupulaga talavou ia ma tinā ma tamaitai, pe a faapea e aumai lava na o le saofaiga a mamalu alii ma faipule, e aunoa ma le aofia mai ai o leo o tinā ma aemaise foi tupulaga talavou. Faafetai ma faamanatu i le vaega lea. O le taua lena o le tulaga foi lea e fauina mai o tatou poloketi i tua, e manaia e fai faasemina, ae taulamua atu ai la le tatou Taitaifono ma le Komiti ma le aufaigaluega, fai faasemina foi lea e mafai ona aofia uma i totonu ia sui o tinā, sui o tupulaga talavou, pule mamalu a alii ma faipule, ia ona mafai lea ona ao uma ma ia tulaga o finagalo ma vaega e fia faatino. Ae a faapea e fai lava le fonotaga a pule alii mamalu ma faipule, ia e taotaomia i lalo lea o tupulaga talavou ma ae tele vaega taua e pei foi ona tautineia le tulaga o le aisa o le taimi nei, tasi lena vaega taua e tatau ona i ai se tupulaga talavou ia ma sui o tinā ma tamaitai i totonu o tatou fonotaga i tua i tatou nuu ma afioaga, aemaise foi totonu o tatou Komiti o Fono Faavae. Tulai atu lava i le ava ma le faaaloalo, afio lau Afioga i le Taitai o le Malo, le Palemia, tainane foi le sasao o le sui o le Kapeneta, ia faapea foi le Taitai o le sauniga i lenei taeao. Ia e tulai lava le agaga ma le faaaloalo i le paia ua potopoto i lenei taeao. O lau o au o se fautuaga po o se tuualalo o Tumua Tofete mai le Anoamaa itumalo o Anoamaa 2, o le sui tamaitai o le nuu. O le malo, o le faamalo ma le faafetai. Lea ua faalogologo atu ma le totoa ia i tulaga uma lava i le faatinoga ia o poloketi aemaise foi o taualumaga lea ua faatino e le tatou Malo i le amataina foi o lenei tausaga. E le toe i ai la se manatu e faatuiese pe o le lagona o le lagolago atu i tulaga uma aua o lea ua i ai le lagona tatou te galulue faatasi. Ae faamalieina foi le faatinoina o tulaga uma lava i poloketi i totonu o le Fono Faavae, aemaise foi i totonu o itumalo. Ae na pau lava lea o se lagona ua laga ai se manatu ma lou agaga faaaloalo lava i lau Afioga i le Taitai o le Malo i le tuu atu ai o se fautuaga ma se tuualalo faamolemole, ona o lea e faalogologo atu foi i le tofiaina o sui atu i totonu o nuu ma afioaga i totonu o le tatou Fono Faavae. E le faia se manatu ae na o se tuutuualalo atu po o le a se tofa, o le a se finagalo i ina, ona o le tele o nuu ma afioaga o le pule a alii ma faipule, o latou ia ua malamalama foi i tagata e faamaoni ma galulue ina ia o atu e galulue faatasi i le Fono Faavae e manuia ai le faamoemoe o le tatou Malo. O le tuualalo la i lau Afioga, ona o lea ua i ai foi i lo matou nuu, ua tofia foi e le nuu ia se tasi foi o tamalii i totonu o le nuu mo le Fono Faavae, po o le a se finagalo. E le fai ai se manatu ae na o se faaoloolomaau, aua o lea ua lagolago atu i le tulai mai foi o le faigamalo ma fuafuaga uma ua i ai, aua foi le manuia o itumalo. Ae na pau lea o se tuualalo atu, pe aumai pea i totonu o nuu e tofiaina o latou sui e galulue ma le Taitaifono, ona o nei le itu, e i ai nisi sui o le a pulea mai foi le Taitaifono i sona finagalo, ia e laiti i le tulaga lea i le va i totonu o nuu ma afioaga i le amanaia ma le faatautaiga o poloketi o lea e gafatia ai le Malo, a ia mafai ona lelei ma solosolo lelei, ae tuu atu le tauau atoa o le nuu e galulue faatasi ina ia manuia ai foi fuafuaga a le Malo. Ma le agaga faaaloalo, faafetai. Faafetai i le tulaga o le faafesili ma le talosaga ua tuuina mai. A silasila foi i le tatou taiala lena e i ai, o na i ai ia vaega mo le filifiliina o sui o le tatou Komiti. E le gata ina filifili e le Taitaifono, ae o lo o i ai foi le composition na e tatau ona 50 sui tamaitai, 50 ia sui o alii. Ae a itiiti ane sui tamaitai, e tatau ona 5 pe 7 e fua i luga o le tatou Komiti lea. Ia o le vaega lena o lo o fua i ai le filifiliga a sui o le tatou, po o tatou Taitaifono ina ia paleni. O le isi tulaga taua o le vaega lea, e taua le filifili a le Taitaifono o le sui e mafai ona latou galulue faatasi. Aua a filifili mai e tua e tulou lava le pule mamalu a alii ma faipule, o lea ua i ai le sui o le nuu, lea ua i ai sui tamaitai, lea ua saofai i totonu o le tatou Komiti o le Fono Faavae, e na te faaleoina mai ia finagalo mamalu o alii ma faipule. A o le Komiti e filifili a le Taitaifono, ia o le agaga maualuga lena. O le filifili a le Taitaifono o tagata e mafai ona latou galulue faatasi ina ia manuia ia le tatou atinae. Faamalulu atu i le vaega lea e pei ona saunoa, ia o lo o manino lava ia tatou faiga taiala e pei ona tuuina atu. Lau Afioga ma le agaga o le faaaloalo, faafetai mo le avanoa. Faafetai i lau Afioga le Tama o le atunuu mo le saunoaga matagofie lea ua taoto i le Maota aua le tatou feiloaiga manino i lenei taeao. Ae o le a avatu sao lava se taofi o au, o Salapo mai le nuu tele lea o Vaipuna i le itumalo o Vaimauga 2. O le talosaga, lau Afioga i le Taitai o le Malo, lea ua e saunoa manino mo le atinaeina o aiga, o nuu ina ia manuia. Fai sau lafu puaa, fai sau lafu moa, o a lava mea uma e oo lava i fualaau aina, ia faia ma atinaeina. O le manaoga lea o le Malo lea e i ai, ia atinae nuu ma afioaga ma itumalo ma tagata uma o Samoa mo le manuia mo a taeao. O lea e ala atu ai se talosaga i lau Afioga i le Taitai o lenei nuu e muafale i le aualatele ae tua i le togatogo, vaeatu lava le paia maualuga o lo o sasao nei lau Afioga i le Taitai o le Malo, Minisita uma ma lo tatou Tama na e alaala mai, ma faifeau, aemaise lau Afioga foi o le Pule Sili o lo o faaautu i ai poloketi mo le faagaoioiga o le faamoemoe o le Malo o Samoa. O le mea lea ou te talosagaina ai lau Afioga i le Taitai o le Malo, alofa ia faamatuu mai sina eleele ia mo lenei nuu. A moa sina matou 10 eka e aumai e se i atinae ai lo matou nuu, ua leva ona fia fai ni matou mea faapena, ae paga lea, lea ua ou tautala atu ma le agaga loloto faaaloalo, ia e manao i ai le loto, ia ae vaivai lava le tino ona o le tulaga o le vaavaai atu i le tulaga. O le talosaga lea, talosaga lea, pe mafai ona ala agai i le fono faavae le talosaga a lenei nuu, ia mo le faatupeina, ia o le a se mea matou te maua, ia ma manao i ai lenei nuu, ia ma le agaga faaaloalo, ia pei ona ou tu atu e fai ai au ma sui o lenei nuu. Faafetai. O lea ua faamauina ia le tulaga o le talosaga, e le o se fesili, ia o le talosaga o lea ua tuu mai sao lava i le Taitai o le tatou Malo. Faafetai atu lava i le talosaga lea a Faleata ia Vaimauga Vaimauga 2. O le faamoemoe lava ia i le talosaga, o le mea e mafai ona fai. Maumau e pe ana afio mai le tou tofi i le aso lenei, o le mea e mafai ona talanoa faatasi Taitaifono e lua, ona momoli mai lea o le talosaga i le Malo e fua i ai le mea e mafai ona fai. Ma e talafeagai e mafai ona fai. Ou te ioeina le mea lea o manaoga o itumalo tu taulaga e leai ni fanua. E lelei itumalo lautele la e saoloto latou te tele o fanua i tua. A o le Vaimauga 1 e tau i le Vaimauga 4 ma Faleata 1 e tau i le Faleata 4, o lea e maua ai le tulaga lea. O lau tuualalo, faafesootai le tou sui usufono, talanoa ma le Taitaifono lea e soofaatasi, ona avatu lea o le talosaga, e i ai foi auala e faaui ai tulaga o talosaga ia. Ae o lea ua matou faalogologo atu e taua le talosaga ua aumai. Masalo pe toe tolu pe toe lua tatou fesili. Fofoga o le aso e tulai ma lou agaga faaaloalo e momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Tama o le atunuu, i lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta, tusa ai foi ma lenei soalaupulega matagofie i taeao. Ou te tulai o au o Tuliaupupu Sulamanaia mai le Vaimauga Nu.1. Ua filifilia maua ma le Afioga ia Tuliaupupu Brian Lima i le matou nuu e matagi ai i le Fono Faavae. A o le agaga o le faanoanoa, o lea ua vaai atu i le taeao fai mai e filifili e le faipule. E le i oo atu lava le faipule e logo atu maua ma le tulaga. A ua filifilia matou e le matou afioaga ma te o i totonu o le Fono Faavae. O le uiga la lau Afioga i le Tama o le atunuu ma le Afioga i le Minisita ma le Cabinet, ia e a pe a aumai pea le faatuatuaga ia lea ua uma ona fili matou e matou afioaga e matou te o i totonu o le Fono Faavae. A o lea ua matau atu i lenei taeao filifiliga e fili e le Afioga i le Taitaifono, ia e lagona ai faanoanoa. Lona lua o le filifiliga o le Sui Taitaifono, ia malie lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta, e a pe a aumai pea le Sui Taitaifono i le Fono Faavae a le itumalo. Ona afai e toe filifili lava, na ua filifili e outou, sa ta apalai foi, sa ta faapea ta te Taitaifono, aua o lea ua ta malolo manumalo. Ia a o le agaga o le faanoanoa, o lea ua filifili lava e outou le tou sui, a o lea foi o le a toe filifili lava, ae le aumai o faatumutumuga o nuu mea nei, e filifili lava i totonu o le Fono Faavae a le nuu le tulaga i le Sui Taitaifono. Lagona ai le faanoanoa i le vaega lea. O le lona tolu, o lea ua matau atu i le taeao lenei, faafetai i le faamama avega i le 150 a le afioaga, a le tagata e oo lava i le pepe. Sa i ai lava le manatu, a pea e sau lava le 150 lea i totonu o le taga a le Malo, paketi a outou. Ae aua ne i toe lotea fua le 1.8 lea, lea ua faasafua i itumalo. Lona uiga la, e le 1.8 la le fesoasoani, ae 1.8 aveese ai la faataitaiga le itumalo lenei o le Vaimauga, ia toatele tagata i Vaimauga 1 lea ou te talanoa ai. Ese la le 150 lea o le tagata, e 20,000 e toe aveese ai ma totogi o le aufaigaluega, aveese ai ma alauni o matou o Komiti. Lona uiga e le toe atoa se tulaga. Ae sa ta faapea o se meaalofa a outou sau lava i le paketi a le Malo, aua ne i toe lotea fua le 1.8 lea. O lea ua faasafua ma ua pasia i lalo o le faamoemoe mo poloketi a le itumalo. Agalelei le Atua i lau Afioga i le Taitai, aemaise foi tou Afioga. O le agaga o le tulai atu o lenei sui usufono, tuu pea le faatuatuaga faamolemole i totonu o pulega a alii ma faipule ma itumalo, ona avatu lea le lagolago. Ae le matagofie le mea lea o le tofi lava e le faipule ia lana tagata, a o la e saofai ai i totonu faatumutumuga o nuu ma itumalo e avea ma Taitaifono ma Sui Taitaifono. Manuia tele le tulai mai i lau Afioga ma le Faigamalo, ia e avatu foi le lagolago ia ona o seleni ma le manuia o si o tatou atunuu. Mulimuli ai si o matou agaga faafetai i le filifiliga o le susuga i le faafeagaiga o lenei afioaga o Letogo e avea e taitaia le sauniga i lenei taeao. To atu lou pulou, o na ua sao, o eleele lava nei e pule lava le Vaimauga. Ma lou agaga faaaloalo, faafetai. Malo faafetai. Ou te iloa ou te le manatu e toe asa le ogasami ua uma ona tali atu le tatou Malo. O lea foi ua saunoa le Afioga i le Fofoga o le Alataua, ia e tumu i le ava ma le faaaloalo. O le fonotaga lenei, ua na o e lava na valaaulia e omai i le tatou fono. Ia a o lea lava sa tatala le avanoa, ia ona e faigata le tatou va nonofo ma le va tapuia. O le faamoemoe lava ia, ia sologa lelei le tatou poloketi. E pei foi ona fai atu, ua lafo le faatuatuaga i le sui usufono, o ia e faia le tou tala faalotoifale. Pauga, ia e alofagia le talosaga mai a Tuliaupupu tou te talanoa. Ua uma ona fai faiga faavae a le Malo e pule oe i le filifiliga o lau Komiti. A ia e silasila leaga o lea ua sau lava Tuliaupupu, ua afio mai lava Tuliaupupu e momoli mai lona finagalo i le tatou fono. Ia, ma e silasila foi i le sa avea foi ma sui usufono o le itumalo. Ou te iloa ua sui Tuliaupupu. O la ua i ai lona finagalo e lagolago i le tatou poloketi ma mea uma, ae alofagia e o mataupu ia o mataupu faalotoifale a outou. Ua uma ona faataatia le finagalo o le tatou Malo e filifili e lau Afioga sui uma o le tatou itumalo, ae lafo atu fai sa outou tala faale-lotoifale, ia ona outou talanoa ai laia. A o le faamoemoe ia o le Malo e pei ona fai atu, e fetuunai tufatufaga o tupe mo le taimi. Ia lea la ua toe fai atu faalua, $1.8 miliona lea na tatou faasolo nei, e alu ai le tou $1.3 miliona, totoe le tou $500,000 e fai ai tou fuafuaga mulimuli. O lea lava e te lava le tupe e totogi ai le aufaigaluega ma faasolo ai, aua e oo atu ia Me, Iuni, toe fiti le isi tou $2 miliona i totonu. Ae o lau lauga e le faia i tua tatou upu, o lea ua talosaga mai Tuliaupupu ia fola i malae le tatou mataupu, ona foia ai lea o le tou faafitauli, o outou e soa le pule, ia ma manino ai ma malamalama le tulaga o le filifiliina o Taitaifono. Faasolo mai tatou fesili. Faafetai mo le avanoa. Ua malo malele saunoa lau Afioga tama o le atunuu. O le sui lenei o Pulenuu o le nuu nei o Afega, itumalo o Sagaga 2. Ia e le toe ta i tua se leo o lea ua maea ona fofola i lau Afioga le fala i le taeao, ae o le a tuusao lava se vaivaiga. Taua ia o lenei aso le faalogo ma le agaga o le faafetai. Faafetai tele lava, ua manino lava mea uma. Manatu o lau tulai atu o 3 nei o tausaga, o totonu lava o le tou pulenuu ma vaai ma tilotilo, ia lea lava e matau e leai se suiga. Pau lava nai suiga iti lea pei ona faailoa i nisi o tofa tatala, ia, e avatu lava lea ua avatu, fetuutuunai muniao, kananuu o Samoa. Ae i o le taofi, na o la foi e alu tala se i tulou lava le faafofoga a Samoa. E i ai nuu e le lagolagoina, o upu ia e fai i tua la e sau, a o le agaga o lou tagata aemaise nisi o le matou nuu, lagolago le faigamalo. Mea uma lava e au le nuu nei o Afega, ae pau lava o lea, e le toe fesiligia nisi o tulaga. E i ai se taimi lau Afioga i le Tama o le atunuu, matou te savalia i lau Afioga i se taimi, foa le mea nai faafitauli toeitiiti lava ona to'a loa lea o le tai, a o le agaga o le nuu nei ma le itumalo o Sagaga 2, lagolago le faigamalo. I vaega uma pei ona folasia, manaia taiala, malo galulue, faafetai, faamanuia le Atua i lau Afioga, faamanuia foi le Atua i le aiga Minisita, ia, ma le paia o le tatou Malo, manuia Samoa ua potopoto. Soifua. Ia, malo. Manatu toe tasi le tatou faafesili ona o lea Faafetai. E tau lava ina ou faaoloolomaau atu foi, e le aia le Malo i mataupu faale-itumalo, pei lava ona matou faaoloolomaau atu. O lea matou te maua lelei o lo o i ai lava le tulaga o lo o va ai le fogavaa i le lua nuu o le tou nuu. O mataupu ia, e le fofoa e le Malo, fofo alamea outou. Ona le pine loa lea, ona tatou omai faatasi e fai faatasi le poloketi. E le o se manua mai fafo, o le manua mai fale ma ua leva ona faapea le tatou nuu. Mo le lumanai, e le mafai ona o atu le Malo o ni faiganuu se lua. Tasi ia le faiganuu e agai i ai le tatou Malo. Ae lafo atu, o lo o i ina le tofa ma le faautautaga. Silasila outou i le faaeaea a le tatou Malo, o lea ua Minisita la outou sui. Ia, ua lava ia na taimi o le feteenai. Ua lava ia na taimi o fefulituaaiga. Taimi lenei, omai e fufui faatasi outou lima ma galulue faatasi ina ia manuia le itumalo. O lau tatalo lea. Ia lea foi o le a toe faafofoga mai Fata, Ryan, lafo atu e soa le pule i lou itumalo. Tutusa lau tala lea na fai atu nei ia Pauga ia ma lau tofa Fata, o e fofo tou faafitauli faale itumalo e mafai ai ona tatou omai faatasi, fau faatasi le tatou poloketi. Tatou fesili mulimuli. Faafetai. Faafetai toe lua lava nai tatou tinā lea, sui lea ma le sui lea ona faauma ai lea o tatou faafesili, tatou agai i le isi tatou folasaga. Ia. Tai. Ia, faafetai. Ae a le saofaiga i tupu ma ee o le atunuu, tautala ai lava ma le faaeteete. Ua tulai lava ma le faaaloalo ona e i ai lava si mea lea ou te fia tatalo atu ai. O le faataotoga o tupe o le faaaogaina o le poloketi 100%. Manaia le faataatiaga. O le uiga o lau tala i le faataatiaga, o le tele o vaega nei sa matou pologa ai e tauasa, aisi i lea NGO, aisi i lea NGO, aisi i le UN mo se fesoasoani e faatino ai mea nei i totonu o afioaga. Tu ma lautele, soifua maloloina lelei, o mea ia. Faafetai mo le faatofalaiga, faafetai le faasoa, ua mama le matou avega. Ua tautala o au o Galumalemana Lakisa Toelupe, sui tamaitai mai Malie. Ona ou tatalo atu ai lea i se faaopoopoga. O le faatinoga o matou tiute, tautala lava au i le sui tamaitai. I le tele o mea e alu i tupe, faatinoga o tiute i totonu o nuu, feoaiga i le faiga o lenei mea, e uma ae le lua vaiaso po o le masina, ua tele atu le tupe alu i lo le alauni e maua i le lua vaiaso o le sui tamaitai. Tautala i lau amiotonu. A o se tatalo lava i le paia o le poloketi, silasila ane, silasila ane i tupe faaalu i le ituaiga poloketi. Mea mo faataitaiga, poloketi o le faaitiitia o sauaga i totonu o aiga ma afioaga. Aua o le mea moni, e le na o le sauaina o ni tamaiti ma ni tamaitai ma ni tinā o lo o tutupu i afioaga. O faaiuga i le faaituau, sauaga. O le lē avea o tamaiti i le aoga, sauaga. E faatuputupulaia, e tatalo atu ai, silasila ane i ai faamolemole lava i vaegatupe mo lea tulaga ina ia faamalosia i totonu o lotoifale faalenuu, ma fai ai se faiga vave ina ia taofiofia lea tulaga. Lona lua o le talosaga, o lea ua faamanino mai mea e alu ai tupe. Tatalo lava sina vaegatupe le tele, iu o le tausaga i galuega e pei ona ou fofola atu. Tele naunau mea matou te faia, e utiuti le faasoa, ua leai foi ni matou galuega. Sina tupe ae faamatuu i le end of the year e fiafia ai tinā i latou komiti i faatinoga o latou galuega i le tausaga, ua lava ma totoe lea mo i matou. Manuia tele le tulai mai o le faigamalo, faafetai. Malo faafetai. Taua ia o le matau atu i le aso lenei, o le tele o finagalo ia e aumai tuualalo o sui tamaitai ma pulenuu o tatou nuu. O le faamoemoe o le tatou poloketi lenei, ua sui ai faiga faavae a le Malo, e le toe omai sui tinā ma pulenuu i le Matagaluega Tinā ma Tamaitai. O le a sui atoa le auala e ifo sao lava le fuiniu i le lapalapa, o le paia ma le mamalu ua filifili faasui tinā ma pulenuu, o le a omai e galulue faatasi ma fono faavae, Ina ia aua la ne i toe tupu le mea lea, e ese le faatonuga e fai atu a le Matagaluega, ese le mea lea e agai i ai le Fono Faavae. Leaga o le tasi lena mau na matau i le nofoaiga lea na tupu nei, e pei e foliga mai e tetee sui tina ma pulenuu i le Fono Faavae. A o le galuega lea ua sui, o le galuega lea sa fai toatasi mai lava e sui tina ma pulenuu i nei tausaga e tele. Na o latou lava sui o nuu e omai e talanoa ma le Matagaluega po o a manuia o le nuu e fai. O lea ua sui atoa. Lea e pasi nei ia Mati le tatou Tulafono e vaelua ai le Matagaluega. Ese lava le Matagaluega o le a vaaia le atinaeina o le tatou poloketi miliona. Ese le Matagaluega e le toe faaigoaina o le Matagaluega a Tina, ae faaigoa o le Matagaluega o Aiga. E i ai uma tina, fanau, aiga atoa, e le toe faapitoa manu ia tasi ua na o tina e vaai. Lea o le a vaai le aiga atoa lava. O le mea la lea i finagalo ma lagona o sui tamaitai ma pulenuu, taua la outou tuualalo, leaga ua leva ona outou faia le galuega na outou. Ua leva foi ona outou gapatia i le taumafaiga, sao. Tele ina outou o e sue tupe e tau fai ai mea ia. O le taimi lenei, o lea ua i ai le tou tupe. O le soalaupulega la mea ia e atugalu mai ai ma aumai le tuualalo a Galumalemana, o le tou fono faavae e manino ai vaevaega uma lava lea ua faasolo. A outou silasila i ai i le tulai atu o le tatou faigamalo, o pulenuu ma sui tina na muamua sii totogi mai le $300, 150 tina, ma le mea sa ita ma na taunuu lava i totonu o le Vaega Faaupufai sii loa, lea e i ai le tatou $300 lea e alu i le taimi nei i le 2 vaiaso. Lea e faatali le lipoti e avatu loa i totonu sii tai $400 i le 2 vaiaso, tutusa uma tama, tutusa ma tina, lea e faatali i le taimi lenei. Ia, na tou te silasila atu i totogi o le Fono Faavae, na o le $400 i le masina. A o sui nuu ma sui pulenuu, e $400 lea o le a i ai i le 2 vaiaso. Ia, na outou silasila lea i le tulaga, leaga e fesiligia lava mea nei e le toe lilo i lalo. O lea la e taufai le fua a le Malo, pe faapefea ona faapaleni le vala lea o le va faafeagai ai o le Komiti Faufautua ia ma le mea lea ua leva ona sau ai ia sui tina ma sui pulenuu. Malilie tatou Fono Faavae, o tatou lea faatoa faatulaga. A o le galuega lea na fai, ua leva ona tautua mai sui tina ia ma sui tama o le tatou atunuu e ala i pulenuu. E tatou te faasolo lava ma faapaleni, ae ia sia manu ua ulu mo lenei taimi. Lea ua sii mai le 300 i le masina le totogi o le Fono Faavae i le 400 i le masina. Lea ua sii mai le 300 sa i ai le tina ma le mea i le 400 i le masina. O lona uiga, ou te tatalo atu, taoama ai mo le taimi lenei, se i faasolo a tatou fuafuaga. E le uma le vaiaso o le alii. A o mea uma ia tou te atugalu ai i tou after function ma tou mea uma na, se o le mea lena a outou. Soa le pule ma le tou Taitaifono, o le a le mea e tuu ai? O le mea mulimuli lea e tatau ona ou faailoa atu. O faiga faavae ia tatou te alu ai i le taimi lenei, nai mea laiti ia ua tasui. E tatou te taunuu loa i le $2 miliona, ona toe tatala loa lea o le faatofalaiga, po o a mea e tatau ona toe faamatalatala ina ia tali la le manao lea e mananao mai ai isi itumalo e leai ni maumaga, leai ni mea, a o mea e faaleleia ai totonu o aiga ma itumalo i le talafatai i Apia. O lona uiga e i ai le tele o le suiga o le tatou bond pe a oo ina talanoa le pasiga o le tatou $2 miliona muamua ia Iuni i le tausaga lenei. Ia, pei o le tala lena e avatu e faatoafilemu ai finagalo ae taatia mai lea ua ou faamaua i lalo e taua le fautua mai. Fesili mulimuli, o le a lafo atu i le tatou tina, ia na tatou tapena loa lea, lea ua vevela le mea tausami. Attitude. Aemaise lava foi Faleata 3 latou ia, ona e i ai le, e tasi le latou pitonuu faavae. Ae alu i luga o Ekalesia. O le mea e faafetai ai ona o le amanaia o matou tagata ona o ni foi tou. Le tala a le lomatua i lenei itula, e momoli atu le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Palemia. Tau ma lau Afioga ua alu lea vaiaso i luga o upega tafailagi o tau faamalamalama lenei mea. Lea foi ua e lele i lenei taeao ua matua faamalamalama auiliili ai faapea foi le susuga i le Taitai i lenei taeao. O le mea moni lava ia, ua matua manino lava, faafetai mo le Tusi Taiala lea. Lea foi ua iloa, ua i ai le matou assignment po o le matou homework e tatau ona matou e fai, o le saili ma vaili ina ia mafai ona malamalama, ua tatau ai ona matou fono ma le matou Taitaifono ina ia mafai ona talanoaina ni a matou poloketi e faaaoga i ai le tupe lea e totoe o le matou 1.8 miliona. Ae pau lava lea o le mea ua uunaia ai au, na o le momoli atu o le agaga faafetai tele mo se polokalame ua faataatiaina nei suiga e lagona i le loto ma le agaga o ni suiga musuia. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Minisita, Palemia Samoa, se lava na matua faauuina i le lagi. Ia faapea foi le aiga Minisita, Sui Minisita, Kapeneta, ia ma le mamalu foi o le Palemene o Samoa. Faafetai tele lava, manuia le, ia maua le soifua manuia, soifua tului, ia e faaauau ai le taitaiga o le tatou Malo. Faafetai lava. Ia, manatu lea ua tuumau mai faafesili, mo nisi faafesili, ia lea avanoa e talatalanoa mai pe a maea le tatou mafutaga o lenei aso. Sosoo ai le tatou polokalame, folasaga o patino lava le aufaigaluega, ia manino foi le aufaigaluega i latou matafaioi, ia aemaise foi vaega taua e tatau ona latou silafia i totogi ma vaega uma faapena. Ia o lea la afio mai Pola, ia e faatino le tatou folasaga. O le Ofisa Sili Lagolago ma tatou Matagaluega o Tina, ia e fitoitonu ai lava le vaega le HR gafa ma le aufaigaluega a tatou Fono Faavae. Ma le faaaloalo. Ia, ona o le tulituliloa o le avanoa ma le taimi, matou te le manatu foi e tuliapu le faatalatalanoaga lenei. Talitonu ua manino ma malamalama ia auofala i le vaega lona lua. Ma o le auga lena, le vaega muamua, o le auga lena o le tatou feiloaiga i le aso lenei. Ona o lo o i ai isi tulaga tuatuanoa e fa lea e faatali mai, ua ta le taimi e tatau ona o atu le Malo i le tatalaga o nisi o fale teuoloa tele i Atele i le taimi lenei o lo o faatali mai i le Tala-o-le-Afa 11, a o lea ua ta tonu le 11. O talosaga atu ai i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu i outou lavapapale, toe lua presentation ia e totoe a le tatou ofisa. Ia, ona tali ai lea o la outou sua, ia ma taumavae i le aso. A ua manatu e le tuua faapoevaga le tatou mafutaga i lenei aso, faamalulu atu ai o le a tulai le Malo e faatulai isi fuafuaga ae faaauau pea e Taitaifono le i ia ma le paia o Fono Faavae taitasi i le faamalamalamaina toe lava o mea laiti ia e totoe, ia ma le auala faatekonolosi e faatulaga ai le aso. O le ala lea, faafetai atu tulaga aloaia le afifio mai, tala mai aao. Tatou mafutaga nei e i ai le talitonuga e tatau lava ona tatou feiloai faapea i amataga o tausaga taitasi. Manino po o le a le mea e oo i ai le tulaga o le mea na faataatia i ai lenei tausaga atoa, ina ia tatou faasoa pea ma talanoa. E faafetai o lea ua maua le talosaga ma tuualalo o lea ua aumai mo le tatou Malo. Ia ona manatu lea lau susuga i le Faafeagaiga Taulagi, aemaise foi le paia maualuga o le tatou auvalaulia atoa, o le a faaauau talanoaga a le tatou Matagaluega e faalauiloa ai le tatou polokalame ua faataatia, a o le a tuumuli le Malo mo le faiga o nisi mea o lenei aso o lo o faatali mai. Ia o le matou tala lea ma le agaga faaaloalo, manuia tele lenei aso. Tele ma le migao. taeao e tatau ai. Ia, faatalofa atu ma le laufofoga fiafia o au Palataivao, Utufasili, Manusaga Tiotio. Ia, o au lea o lo o vaaia le vaega lea e lufilufi atu ai le tatou $2 miliona. Ia, o au foi o lo o vaaia le vaega lea o le tatou aufaigaluega uma lava a le Fono Faavae. A i ai la ni faafesili, ni faafitauli, po o ni mea e tulai mai i le tatou aufaigaluega a le Fono Faavae, ia ona faafesootai mai lea o au. Ia, ae o le folasaga e puupuu lava. O le faamaioioina lea o tiute o le Komiti o le Fono Faavae, o tiute o le aufaigaluega ma tiute o le Matagaluega. O na ua uma ona saunoa atu le Afioga i le Taulagi Aunasa i le faamalamalamaina o tiute o le Komiti ma le aufaigaluega i le faatinoina o le poloketi. Ia, a o le vaega le folasaga lenei, patino lava i le faatautaia o le tatou aufaigaluega i totonu o le tatou Fono Faavae. O le tiute la o le Komiti o Fono Faavae, ia mautinoa e tofu le tagata faigaluega ma lana konekarate. Faamolemole, e faakonekarate le tatou aufaigaluega e fua i luga o le paeaiga, ona ina ne i faatuu faasaoloto ae omai foi se isi suiga, se isi malo fou ua taofi, ia ona le iloa lea e tatou pe faapefea ona totogi tagata ia ua tuusaunoa le konekarate. O le tatou konekarate e fua agai i luga o le paeaiga, ae o lo o tapena mai e le tatou Ofisa o le Loia Sili le konekarate, ia ona faagasolo atu lea o le matou Matagaluega i tua, ia e faasaini tatou konekarate. O le tiute foi o le Fono Faavae, faamolemole e logoina mai le Matagaluega pe a faamavae se isi o le aufaigaluega mo le faasalalauina o avanoa, ia ma le faatinoina o tatou interviews. O le Fono Faavae foi, e vaaia le tatou aufaigaluega. O le tatou aufaigaluega uma, tou te le lipoti mai le Matagaluega, tou te lipoti i tou Fono Faavae. Tele ia o le fenumiaiga o le vaega lea, le paeaiga lea ua uma atu, ona e le malamalama, e le silafia e Fono Faavae o latou e pule i le aufaigaluega, e le silafia e le aufaigaluega o latou e lipoti sao i le tatou Fono Faavae. E tuliloaina foi e le Fono Faavae galuega faatino a le aufaigaluega i aso taitasi. O le tiute foi o le Fono Faavae, le isi lea vaega e oo mai lava i le taimi nei o lo o fai lava si faafitauli. E tatau ona totogiina e le Fono Faavae e le aufaigaluega le totogi faatulagaina i totonu o le 2 vaiaso. Tatau ona every fortnight pay le aufaigaluega. O totogi la ia ua faatulaga atu e le aufaigaluega, o lo o i ai i totonu le saofaga faatulafonoina e pei o le NPF, pei o le ECC, ACC ma le tax. O totogi foi o le aufaigaluega e tuuina atu i le Fono Faavae, e le pay atua i i le Matagaluega. E tuu atu lava le tupe i le Fono Faavae ona faasoasoa limalelei lea e le Fono Faavae ina ia mautinoa o lo o totogi tatou aufaigaluega. E le mafai ona siitia pe faaitiitia faamolemole le Fono Faavae, e le aoaia lava e le matapia le manaia. A o le tuualalo faamolemole, e le mafai ona tou siitia pe tou te faaitiitia se totogi o se tagata faigaluega ua uma ona sainilima i ai. O le mea lea na tupu i le paeaiga lea na uma atu, na o le toatolu lava le aufaigaluega faatulagaina, o totogi foi e tolu na avatu. Ae i ai fono faavae ua tailima le aufaigaluega, ua taivaevae ia totogi ae faatoatele le aufaigaluega. E tele ona aafiaga faaletulafono pe ana faapea e magafagafa le aufaigaluega. Faamolemole se i tautuana le vaega lea. E le mafai foi ona e siitia e le Fono Faavae pe faaitiitia se totogi faatulagaina o se tagata faigaluega. Ia, o le mea taua lena faamolemole ona e tele lava nai feteaiga i le vaega lea i le paeaiga ua uma atu. Ia, o tiute na o le Fono Faavae. O tiute o le aufaigaluega, faamolemole le aufaigaluega se i utagia lelei mai le vaega lea. O outou, e le o faafaigaluegaina outou i lalo o le PSC, i lalo o le Tulafono a le PSC. O lo o faafaigaluegaina outou i lalo o le Tulafono o Leipa 2013. E le agavaa foi la outou i faamanuiaga ia e agavaa i ai le PSC, ona o le tele o outou ia ua tofia mo former public servants. O lea la tou te silafia tou faamanuiaga e maua i le PSC, Ia e le toe agavaa la i ai outou i lalo o le maliega lea ua outou i ai i le taimi lenei. Ia e faitau malamalama le lisi o ou tiute mo lou silafia o au galuega e faatino. E i ai tatou aga tausili, e i ai tatou taiala o amioga pulea, e tatau ona mulimulitai ai le aufaigaluega. O se taimi oo atu le Matagaluega e faamalamalama ma auiliili uma atu tulaga ia mo le tou nofo silafia. Ia e silafia foi le lisi o au galuega, ma ia e silafia malamalama aiaiga o lau konekarate, ma ia e silafia faamanuiaga e te agavaa i ai ma le taimi e te agavaa ai. Pei ona fai atu, o le aufaigaluega e lipoti i le Fono Faavae, tusa o le tou pule le Fono Faavae. E i ai le malosiaga o le Fono Faavae faamalolo ai se tagata faigaluega pe a faapea ua le usitaia tatou aga tausili ma tatou taiala o amioga tau-pulea. And like anything where justice should be served, e le faapea na tuli lava tuli. E i ai foi tatou process. Every decision has to be a result of a process. E fai le tatou process, ia ona fai ai lea o le faaiuga a le Fono Faavae i lau susuga. Ia, o le aufaigaluega foi, e vae ma lima i ai le Fono Faavae. O outou e tapenaina fono, o outou e faia le iputi, o outou e faia taumafataga ma mea uma e finagalo ai le Fono Faavae. E faamanatu ma taua le tulaga lea. O taimi na fai ai matou faatalatalanoaga, e faamamafa le tulaga lea. E i ai sou loto maualalo e te alu e fai se iputi a se toeaina, mai faigofie, e le faigata. E alu atu le matou faalauiloa i le isi itumalo, la e vaovao mai le vevesi a le Fono Faavae ma le aufaigaluega. Faatonu e le Fono Faavae le aufaigaluega, tapena le fale, le omai le Matagaluega e fai le aoaoga. Tali le fono, tali le aufaigaluega, e le o se mea na matou na ai ai tou failautusi matou e o e tapena mea ia le aufaigaluega, tautuana, ia o lau galuega o lo o i aao le tou Fono Faavae, faamolemole usitaia ma ia faaaloalogia lelei le tatou Fono Faavae. Ae le i sainia lau konekarate oe lea tagata faigaluega faamolemole, faailoa e le Fono Faavae ni aafiaga tumau o lou soifua. Ina ia silafia e le Fono Faavae e i ai ia mea e tatau ona mataitu i ai latou. Te i ua tuli oe e te alu i uta i le maumauga se i tulou e asi le tou poloketi alu na o oe, misi na inu le fualaau toto po o le suka, ia faaletonu ane ai oe i o. Ae tatau lava ona faailoa pea i le Fono Faavae tulaga ia. E le tatau i se tagata faigaluega ona ia talia se isi galuega. Mea masani, le mafai ona e auauna i ni Atua se lua i le taimi e tasi. Afai ua e saini aao e te galue i le tatou Fono Faavae, faamolemole ave uma i ai lou alofa ma lou malosi e te auauna i le Fono Faavae. E le mafai ona e fai lea, ona lea sa tupu. O lea sa tupu, o le ala lea o le faamanatu atu. Ona e i ai tagata la e sa faigaluega i le Fono Faavae, a o lea na matou maua mulimuli, la e foi fai latou side jobs foi na, la e o fai latou konesale. Afai e faamaonia lea tulaga, ua tatau ona faamalolo, ia pe tatau ona fai i ai e tuu mai lana tusi faamavae aloaia ae alu e fai le isi ana galuega. A i ai ni feeseeseaiga i le va o le aufaigaluega ma le Fono Faavae, faamolemole o le tuualalo ma le faaoloolomaau, soalaupule faalotoifale. E i ai taimi e oo mai ai le aufaigaluega i i lou ofisa e molitu mai le Fono Faavae, ae suesue atu e le o silafia e le Fono Faavae le mea lea e vevesi mai ai. O le mea la e fai, toe tuli lava e alu i tua i le Fono Faavae pe alu i Savaii i le Fono Faavae, ia e soalaupule lelei le mataupu ae le i puaina mai le ala ni faafitauli o tutupu i tua. E fai lava ona soalaupule i totonu o le tou Fono Faavae. A faapea foi e faamavae mai le galuega, tatou le aufaigaluega faamolemole, toe faafoi uma lava meatotino a le Fono Faavae sa e faaaogaina, laptops, ia o camera, po o a uma mea na faaaoga e oe i le faiga o lau galuega, faamolemole faafoi i le Fono Faavae. Ma le faaaloalo. Ia, o le tiute o le Matagaluega o le faasalalauina o avanoa faigaluega ma faatalanoaga faatasi ma le Fono Faavae. E galulue soosootauau le Fono Faavae ma le Matagaluega. soalaupule ni mataupu e aafia ai le aufaigaluega ina ia faatumauina le nofo lelei, ia aemaise foi le solo lelei o tatou poloketi. O le tiute foi o le aufaigaluega e capacity build, pe fai ia aoaoga ina ia siitia le tomai ma agavaa o tatou aufaigaluega aua le faatinoina o tatou poloketi. Ia o le taimi nei o le tala fiafia, 15 avanoa ua ofa mai e le PSC e faatino ai ni tatou faailoga aloaia po o formal qualification i le USP. 15 avanoa mo tatou 51 fono faavae, ia o se avanoa e tatau ona faaaoga lelei. Ia e le tofia foi e le Matagaluega fono faavae e omai. E i ai lava taiala o le a faamatuu atu, tusi talosaga mai, ia ona aumai lea e fai ai le filiga a le fono faavae, a le filiga a le Matagaluega ia ma le PSC. Ia, e mataituina ma tuliloaina e le Matagaluega le faatinoga o galuega a le Fono Faavae, staff, le aufaigaluega lava lea, tatou performance management all year round, ia ma le faafoeina o soligatulafono. Ona o le mea lea sa i ai, pei na tuu atu ai i tua. Ia, e tele ia o Fono Faavae e talosaga mai, ia, pe mafai ona fesoasoani atu le Matagaluega i le tulaga lea. Afai ua e solia ni aga tausili po o ni taiala o amioga tau pulea tagata faigaluega, ia e i ai foi le tatou process e mafai ona faatino. Ia, o le tuliloaina o faamaumauga e pei o le apisaini, o le konekarate, o le faaaogaina o faamanuiaga ma le faatinoina o totogi o aufaigaluega, ia, o le mea lea e tuliloa atu e le tatou Matagaluega. Faamolemole outou ia ua PEO, o le tou galuega, o le mautinoa e i ai se apisaini ina ia saini le aufaigaluega i le taeao, saini i le afiafi. O faamaumauga ia i totonu o le apisaini, e faatino ai le faiga o outou totogi. Ae pei ona saunoa le faafeagaiga i lenei taeao, o le mea o le ola faamaoni. O le mea moni lava e tupu, e oo atu matou asiasiga o Fepuari, le amataga lea e alu atu ai le asiasiga, a ua saini e tau i le faaiuga o Fepuari le aufaigaluega. E faaataata lafoga, ia ae leai ma se manaia o na ituaiga mea o la e silasila mai le Alii i le le faamaoni. O le isi tulaga, e alu le EO, le SAEO, e alu e livi overseas, ae alu ma le apisaini. Ae le iloa la e matou ia e o atu e fai le monitoring, ae le iloa foi po o faapefea ona totogi le aufaigaluega ona o la e fealualuai overseas le EO ma le apisaini e saini ai le aufaigaluega. Faamolemole le Fono Faavae se i tagatagai ane i le tulaga lea, ia mautinoa ia o lo o maopoopo ma mapo totonu o le tatou faatinoina o tatou galuega. Ia, o le Fono Faavae e faamaonia livi a le aufaigaluega ma mea o faamanuiaga. E leai se tagata faigaluega e entitled i se livi seiloga ua atoa 12 masina. A o le mea lea e i ai, 2 vaiaso talu ona amata, 2 masina, 3 masina, ae fai atu fai mai la e alu e livi overseas. A livi la, o lona uiga e le tatau ona maua se totogi. E tatau ona livi faapay seiloga e atoa 12 masina e te entitled ai. Ia, o le avanoa foi lenei o le matou vaega e avatu ai le matou faafetai tele lava i afioga i Taitaifono, ia, i afioga i sui o Komiti o Fono Faavae, ia, mo le tuu mai o le tauau, lagolagoina le galuega tele sa feagai ai ma le Matagaluega i le filifiliina o tatou aufaigaluega. O le taimi nei, ua ova i le 50% o tatou itumalo i Apia ua fully staff uma, ua atoa latou staff toalima. Ia, e toaitiiti lava nai vaega ia e tau suesue mai, ia, ae ua ready tatou e alu, ona o lea ua tele ina on board le tatou aufaigaluega. Avatu ai foi le faafetai ma le faamalo. Ia, e avatu ai foi se malu i puega i afioga i Taitaifono ma tatou Fono Faavae i le la Paeaiga ua uma atu, ia pe afai foi e i ai se tautua le au a le Matagaluega, pe afai e le lava le lagolago atu, ia ona o le utiuti o le aufaigaluega, ae talitonu, ia o le Paeaiga fou lenei ua tatou i ai, ia o le a tuu atu atoa le malosi, ia ma le fesoasoani a le Matagaluega aua le lagolagoina. Ia o outou e matua atu i ai le Matagaluega, ia tou te faatonutonu mai foi i se vaivai ma se le auau o le aufaigaluega i le isi taimi. Ia ae manuia tele lava ia faiva ma tiute ua agai atu i ai mo lenei Paeaiga fou. E avanoa pea le Ofisa e tali ni a outou fesili, ia pe a i ai se mea e fia fesoasoani atu ai foi. Ia, o se folasaga puupuu lena. Ia, manuia tele lava tatou aso, faamanuia tele le Atua, faafetai.